Уаттах серитына хас бирди ылы харыйбыта, аспат арахпат ыарахы оспат бас болан жон дуһатын аймаабыта. Мәңе хаңласулуһун мәлҗәхсене һелегиттен сүз беһен тоғыз киһи агадой дүс эритигерин ырыллыбыта. Ол иһиттен тоғуһун икки киһи серит олоонугар олохторун толук бербиттере, алты он сәтте киһи дойтуларгар эркеллибиттере. Төрт жыл устаты барбыт уаттах серийге келер кескел туһугар олохторун толук урбут, сурагы суох сүппүт боюннар тусааттара билигин да көстө тураллар. Саха жақталларыттан бастакы баянны лөтчек, мәлжақсын егілегіттен түріттәк, Кривогорницына Татьяна Павловна аға дойдулу серетігер ие дойдудың честіяқтік көміске біді. Бір дойдулаға мәңебелі атынан Крайу әретер музей салаячыта Надежда Андросова Татьяна Павловна туғынан архивтартан материаллары болан чинчиер өретер. Кривогорницын Татьяна Павловна туғынан 1995 жылдан Николай Епремов Улуска, кинеге тахарбыта, олонно тахарбытыгар кине бу маннык аттах суллах кехибар эвиттен статия тахарбыта. О кентен салгы кахыкка тахыбыта, кирбакуниссыннары кимми билет дуудет. Очоларга ол туга ағым барын интерехиткен, кенеке бу бейхақа маннык кехи бар эвиттен бит үрті оңыр бұппыт. Онна тон халгы кенеке сақасыры кахыт журналиха Милан Апанасиептын үрі. Татьяна Павловна 1937 жылдағы бұл хұрыйбұт, бәтін илетінен сұрыйбұт, Николаев Корық көвені әжден маңық сөмілікі мен көтөбін ден үйіппіт бұл қартысқа бұл көстер. Сөп, оннатын бұл кіне тұққа Красная Якутия ден атта сөмілікі әмекөз бүтін тұғынан 1937 жылдағы қартысқалары. Бігі бола кіне көппіт сөмілеттерін білген өрет яқпытын бағарабыд. Бесіріп Владимир Лиштен манна де авиация туғын историятын өрет әтші келіп жібді. Оныттан салғы өттан ол керевагоні сыннырттан салғы етекіне көппіт сөмілеттерін туғықтарын туғынан өсебі өрет яқпытын бағарабыд. Татьяна Павловна туғынан бігіге бейдойдылақпыт поэт Семен Кузьмич Попов, витамин комсомолка таңы дейін айымнені сұрыйын. Бұл әдер сұрыячыларға бастықы местені ұлан тұрар. Оныттан бұл кені тұғынан өсі дағыны өретелілер. Бастықы тұғы сібәғі бұл кірбұғын сыныр тұғынан тұғы қарданы бейін әйлекке ұқпық кейіннен болар. Колесі пені кенте Василевич ағадайды сәлетін күттілаға кені білген қома юғы хін тұғы. Ол тетеменен ұттың бейі бейі өреті әйтіп. Татьяна Павловна ағата Павел Никитич саха ассыр үрдікі сұғытын бірсідәтілінен ұнны күлелебіт. Павел Никитич біргі түрәбіт, үс ол әтілер. Кені біргі түрәбіт Убая Инокенти Никитич, олла ағуын бес қарын санныгар ұрбіт Иван Инокентивич Кривогорницын аймаға өліксе кепсәніттен бұқұрдық ақтар. Бейтірай Майбаловынна нәртәс еніген бейті түрәбіт енір Өтігерақта әріт, кені саға әрігерді бұл. Сөйгенен өлі әбіт, қылап сөйгеден. Әті ғанды мия қатар өнір деген бұрық ұрда әбі деген болақ. Тапсаңырын өтінен тапына. Күйді күйі әртігі өтігі ерін өлі өтіп болан маран. Өтігі өрі әмітілен деп білгенде маран мия. Сәрілі әді бұд, ғантын әртілі әкелім бұрады, ағадай тәрі тігер. Келімізден Москваның әртігі бұд, оқтағы оқтығы бағақ. Екеп сүйретігі аймам оңыр. Салғы Кривогорницыннар аттырына аттатар. Иван Инокентевич сиені Мәлжақсер Тосколатын өрін әчті аял Кривогорницын Татьяна Павловна туғынан кен тұтты кепсер. Татьяна Павловна сақалардан бастығы жақтарылы өтшек. Беге келі мақтар болыбынан кен тұтты бұд. Беге сылын айым әмің әтеге сайлықтарға дейін сер астығы бұд. Баран көрөбүт, атак бүтүгер ол таккан сылай жабыт. Бу аллагына биги жебит архивиттан ылы картыска, где-то 1930 жылдардагы картыска болар. Олны бу мен Косехем Инокентий олорор, онны бу Татьяна Павловна олорор.
Татьяна Павловна агатын төрөбүт өтөгөр суула үрөхүрдүгөр сытар меңгехете алаах тиен көрдүбүт. Улустагы край үрөтөр музей специалиха идетинен историк Александр Эверстов Татьяна Павловна олугун төрөбүт үрөмит кемнерин курдук кепсир. Бу бии кален турабыт криговорнисында олуп бут өтөгөр. Бутокка үс уол үс турия жакап Олар төтөрөбүттөр окурдук Дима, Павел жана Кеша деп. Ол ороттон Павелтан экөө күн ирин көрөр, окурдук Таня деген жана Коля деп. Татьяна Павловна 1913 жылдагы күн ирин көрөр, кини тун иете иетин атын берелер Таня деген. Иете булганын Татьяна Басыгысова деген эте, Нутча Чөчө деген этелер. Ол ген таңы бәті бұ наға айылқаттан наға кірігі бай күрсеті сырдық қаннақ. Оның бұ кеғеға қайдақ жені болары. Қаған бұ күстағынан кеғе бұдан күске қайдар жені тәлілер. Құрдық Татьяна бәті оға дағыттан наға қорсын бұғылақ бәтін бұ тұрурымыз сұғылғыр бұл сетер еті тұрурымыз сұғылын. Ол құрдық кені қоракқа тон осаған нова аспыта ол оны олар кеме кене амбастан болу ол седер сагар комсомолга килер ол комсомолга килен баран кене то пастакы общественный бюлета сагана 1930 жылдарга реальный училищени учительска семинарын нарияны бүтүрөт ол бүтүрөн баран очторго бу себеске союзга грамотно хабары оксуу деген анан программа бар ол программа капсан кене олору онна хастакты жону аарга онна сурерге үйрөтөр такаяр. Онтон 1935 жылдагы Татьяна Павловна бу тухта обком областный комитет анан кенени Балашевтен коракка бар авиа школага үйрөттүрө ыйтар. Онны тиен кени авиа конструктор идетин баалыр. Ол баалан баран битерлерин сагана тен тотяка онны тиерин хагана кини ыяңара айнан тиер онны тиен баран натын бастан ута бастан нальбак эредер мехдер көсөр ол курдук харазы үлага ананар ол үлели хиджан кини хазыты кеңил үлелир онтон кеха болдан ол оскотер тиен кини үйренер эте жол курдук кини бүтөрөн баран бәтин багатынан илитин өрөгүнан мен Николаевтен коракка Украина бар коракка онны тием мен үлелекм барын деп көрдөн аттан онны тием. Онны тием баран кини үтө бәтин баалап дидетинен үлелер окуду авиа конструктор эте онтон ол нүлели хиджан болу. Араа кини бу темир аңнылары үһә дабаян такалларын таптыы көрөн төбүлүү көрөн кини үлөтчү кидетин аны баалыр. Ол баалан баран тол Николаевтен куракка очолорго атырбыт Сев Морпуттен главный управление авиашколата бар эте. Ол онно буланын эти 30 жылдагы маннык тук булган жыпта. Мода. Онно буланын сүрүн маннык кенде. Северный полигу онна эти котугу мора суулун тохтен баһайы үрөтөн чинчий жинете ул онно нахалбах эдер ытчат кыттын улбыта ул онно ул Татьяна Павловна мекирен капсар кини дана авиацияга үлөтүн хаалыр 1904-1 жылдагы бесин бекке күнүгөр хасыр деп өтчаска немистер хелине пеккаты бири дуутур еде дуутур сабат үһедилер онтон ла бекатын билден курдук улуу агады дуһери тааланар Ол онно Татьяна Павловна онна Николай Павлович иккен еде үйдөрүн көмүскү бараллар. Онно отон хомолтолок батымыктак иккен онно өлөлдөр. Ол курдук Татьяна Павловна канны өлбүтө билгенин улы жол кайданалык нахалбак источник нахалбак акты арас-арас этелер арас-арастык киргетен тахараллар ол курдук бастыкы тынан баланын Татьяна Павловна бу бехи столица утун Москваны көмүскү хүйдөн 1904-1 жылдагы сөмүлүтүн онно улар быттар ден
aktıllar. Ondan iki hina bana tıngıncı doğusu üstürdün, iki hıllaka çorna murağa diyen aktıllar. Hem üretin hıla bıttar diyen, onu tıngıncı doğusu üstürdün, üst hıllaka bili de atır bıt, kurskaya dugağa. Hıllar bıttar diyen aktıllar. Bu manna var, kini çuga saymaklara, türden bir hıllaka surugu tupu putyan aktıllar. Oğlu hen ondan bilgin bilirin kuduk türden bir hılına nağabıd. Bu hana atakka da anı seri diyen opsanın olus kohağın. Тыл олус о кеерини багарбат ол курдук бу бияка бевит история бутыгар бу республика бут история тылган көтөккө кара листер дагпет оннотон бу бияка бир улукан кара лихнен болар ады дериде онно улланын опса 613 тынча кеги барар оробунан арет өндөн келбет ол быгыгар 214 кераңар болар ол быстыргар бу Татьяна Павловна кири хаджар. Антон бута Татьяна Павловна тога бихи маннык бу ахтар жер ханыр булак бутунан историктар бу Татьяна Павловна бир бастакы үлөтчик бу кераң аддаттан үлөтчик бу эте онун ан бастакы кини порушитис бу манна жокуска коракка үйөнөр кемнергер жокуска коракка аэроклуб жан бар эте ол онун аэроклубка сылжар эте онун кини төлө албакта онун жан порушутан стамбыта бит болдор ки аган сиппета болду. Бу памятник 2005 жылга турулууда семен хаменебиз коютанып жинки мелдексин элеген улуктоого турулууда. Хорсун санаалаах саха бастыкы лётчик кыздарын Кривогорницына Татьяна Павловнаны бир дойдулактары умнубаттар, саныллар, кен тутталлар үетителлер. Мы стали небом, стали облаками, и видя сверху наш 20-й век, к вам тихо прикасаемся руками, и думаете вы, что это снег? Вам кажется, что с неба смотрят звезды, а это мы с небес глядим на вас. Мы вовсе не тени безмолвные, мы ветер и крик журавлей. Погибшие в небе за родины становятся небом над небом.